bayishiya kwangoko ke iminatha yabo bamlandela. Ndithethe egameni likaThixo Yise, uNyana noMoya Oyingcwele. Amen. Inkosi mayibe nawe. Ndicela ibandla lihlale phantsi. Mr. David, amalungu echapter akhoyo apha kwinkonzo namhlanje, iinkokheli zemanyano zonke ezikhoyo, ikwayari evuma kamnandi, oomama notata, nabantwana abancinane, ekuseni nje ndiyanibulisa ngelihle igama lenkosi nomfelo wam Yesu Kristu. Amen. Le yimini eyenzileyo inkosi. Namhlanje sikule nkonzo yokuqala yonyaka yalamantombazana athe abona khulekile emehlweni kaThixo okokuba lo nyaka ka-2026 awuqale ngolu hlobo ngalo mhla nakule nkonzo kaYohane noMtshato Ongcwele. Masibulele kuwe Ashtekini nerector yalapha ekhaya ngoba ungathanga xa ucelwa wathi ufaliwe. Xebe sibulele ngakumbi ngesikhokhelo sakho kwaba bantwana ekungumnqweno wabazali babo ndawonye nathi okokuba imihla ngemihla bakhule ekuyazini nasekuyikhonzeni inkosi. Ndiphulaphule kakuhle xa omnye wabo ebethetha apha, ethetha nathi kananjalo ethetha na ngexesha ebezama ukutyhila isikhokelo samantombazana kulo nyaka, nanqwenela okokuba afane nenkosi Yesu. Masibulele kakhulu Ashtekini nechaplain yamantombazana ngoba uThixo ayityhile le nto kuni khona ukuze nibe nokuyicubungula kulo nyaka, ukuze uthi xa uphela lo nyaka nijonga ngasemva nibone amandla okusebenza kaThixo ezama ukusiqinqa, esibumba, esilungisa khona ukuze sibe nokufana naye. Sikhumbula namhlanje lenzwakazi eyakwamkelayo ukufa incinane ngoba inyaniso yevangeli yatyhileka kuyo, yathi isakuyiqonda le nto ngabula mbhali wengoma yazingoma kwisahluko sesithathu, ndamfuna nothandwa inhliziyo yam, nathi msakumfumana ndambamba ndamyeka, ndaye naye engonzini kaThixo wam. Weakness esikhumbulayo wayenza loo nto, wathi sekhethiswa ukumlahla lowo azana naye, kodwa wathi kungcono ndikwamkele ukufa kunokuba ndithengise ngayo inyaniso yevangeli. Andazi ukuba ngaba thina bakhoyo kanye abaphilayo namhlanje
xa sibona ukufa ngendlela awabona ngayo besawukhethe impinto. Kodwa siyabulela kuThixo ngoba waba kuvuka indlela ukuze abantwana abancinane bayazi ukuba umuntu omtsha uyamgcina uKristu njengoko wamgcinayo uAgnes esimkhumbulayo namhlanje. Ndicela ukwaba ezi zifundo namazwi kwezi zifundo zithe zafundwa apha namhlanje. Qala ukufundwa kwincwadi kaIsaya umprofeti, saphulaphula nandumiso yama-27 saza saphulaphula ngomonde uPawulos eyala elibandla laseKorinte kwimeko ababejamelene nazo, kodwa ekugqibeleni uThixo woyisa ngabo. WaIsaya uthetha namhlanje kwesi sifundo sithe safundwa esomeleza amakholwa akwilizwe lokuphambukela. Imeko zingavumi noko, kwangangathi uThixo ubashiyile. Kodwa kunamazwi avule ngawo kwesahluko sethoba athi kambe akuyihlala kumnyama kwabo basezinxwalikweni. Ngamazwi la okomeleza abantu abanhliziyo zabo zikhathazekileyo, amazwi okomeleza abantu mhlawumbe ababuzayo ukubana lo Thixo uphi, ngoba bezibona bekule meko bakuyo. uThixo umkhomba okokuba athi la makholwa asekubhaduleni ngenxa yokwenza kwabo baxawambi, ngoba siyalazi ibali labaSrayeli, siyayazi nendlela uThixo awabathanda ngayo. Zathi zikhona zonke inhlanga, kodwa wakhetha bona ukuze ngabo aqondise kakuhle abantu okubana unguThixo onako. Bathi bekude nokuyenza intando yakhe, abanye bezimisele othixwana bemka koyena Thixo, bakhonza oThixo abaqingqwe babunjwa zizandla zabantu. Bemlibele uThixo owathi ngenye imini bexakwe into yokudla wabanika ukudla badla. Bemlibele uThixo owathi ngenye imini bekhanuka inyama wabanika inyama. Bemlibele uThixo owathi ngenye imini benxaniwe wenza umangaliso wakhupha amanzi eliweni. Bemlibele uThixo owathi ngenye imini bedliwa zinyoka zasenhlanga, wathetha ilizwi kwenzeka. Ngoba wathi bonke abo balivayo ilizwi likaThixo, kodwa ipoison yenyoka isemzimbeni wabo wenza
wenza umangaliso uThixo bajonga kwinyoka yobhedu. Bathi bebemele ukufa kodwa bazuza obona bomi. Haleluya. Bamlibele lo Thixo ngenye imini. Athi umkhosi kaFaro usize emva kwabo. Bebona ubomi babo kuphela kodwa wenza umangaliso ngoba uThixo nakho. Wavula indlela elwandle bahamba kumhlaba omileyo. Amen. WaIsaya uthunywa kwabo bantu bakwimeko yenqwaleko ngokwenza kwabo. Uthi kambe ke akuyihlala kumnyama. Dinga lamazwi angahlala nakuthi. Xa suqala lo nyaka ka2026 kambe ngo2025 zisinhlithike imeko zokuba. Ebekhona amaxesha kulo nyaka uphelileyo eside sithi hayi no kwanele ngoku I give up. Udilizwi elithetha kancinane lathi don't lose hope, don't despair, your tomorrow is better than your today. Ndiqinisekile kubaninzi bethu abakhoyo apha eke yafika lo meko kuthi sade sasibuza imibuzo kokubana ngowuphi lo mthandazo uthi xa uvayo xa kuthethwa naye. Kodwa sekunjalo silapha namhlanje ngoba uThixo nakho. Ninga xa soqala ke lo nyaka swabambe lamazwi athi akuhlala kumnyama. Lisezawukhanya ilanga. Noba mhlawumbi uhamba kwesona sithoko sobumnyama. Uthi uphakathi kwabantu kodwa ube wedwa. Kuthi kukhanya nje kodwa wena uhlala emnyameni. Ngoba imeko yokuphila kwakho ikwenza ukubana ungabi nalo ithemba langomso. God, I want to say to you, we worship a living God. We worship a loving God. We worship a God that is able to turn tables around. Ukuba ngaba wakwazi ukuyenza loo nto etempileni izinto zimbi, unako ukuyenza nako bethu kubo. Isaiah uthetha nalamakholwa uthi yazini okubana noba nisezixwalekweni namhlanje kodwa akumhlala kunjalo. Malungu kaSeneknes niphila phakathi kwezinto eziguqukayo. Banye benu mhlawumbi i-results zibuye zingenhlanga noko. God, I want to say to you, your tomorrow is better than your today. Don't lose hope. Don't give up. Greater is He that is in you than the one who is in the world. Ngoba sikhonza uThixo vayo, ophendulayo ngelelakhe ixesha. Xa sibanayo ke is to wait on the Lord. Thixo ke xa uzenzela into buyumva akuyeke. Uthi sawuphelelwa ngamandla athathe indawo. Injongo yakhe ikukubana elona ngokuthi sazi ukubana asinakuzenzela nto. Ukhona lo muntu othi ekseni akuyikuhlala
umnyama. Kwesibili kwesifundo sesibili kule ncwadi ngokubhalwa nguPawulos kweli bandla laseKorinte, esomeleza lamakholwa ayivayo inyaniso yevangeli ayibamba. Uthetha nabo bephansi kwentshutshiso emangalisayo, de yadala iyanhlukwano ebandleni, ngoba aba bakhonzi phakathi kwabo kune-divisions. Udathi xa ethetha nabo pha ngasentla kwesi sicatshulwa sanamhlanje, iNkosi yethu uYesu Kristu iyakunomeleza kude kube sekupheleni. Haleluya. Ningabi nabala ngemini yokufika kwayo, ngoba uthembekile lo Thixo waninizayo ukuba nibe nobudlelane nonyana wakhe uYesu Kristu. Haleluya. Uthi xa kukho okungavisisani phakathi kwenu, besithi abanye hayi singaba kaPawulos, kodwa uthi naxa kunjalo ndiyabulela, ngoba nizange ndabhaptiza namnye phakathi kwenu. Inye into endithethayo udaba lokufaka Kristu emnqamlezweni. Haleluya. Libubudenge kwabatshabalalayo, kodwa kwabo bakholwayo lingamandla kaThixo. Ngeba uzama ukuthi kula makholwa elanto nimele nibambelele kuyo ngamazwi angenkosi uYesu. Haleluya. Ngokufa kwakhe emnqamlezweni, ngomnqamlezo wakhe wadala uxolo phakathi kukaThixo nomuntu. Ngoba iNkosi uYesu emnqamlezweni yahlanganisa inhlaba ezahlukanayo. Yiva lendoda yayivayo inyaniso yevangeli nentshumayelo eyashunyayelwa nguYesu ngokwenza kwakhe. Haleluya. Ithi idliwa zinhlungu zokuya ekufeni. Zokukhumbule sakufika eparadise. Uthi uKristu, not tomorrow, not the day after tomorrow, namhlanje. Ngoba uThixo wethu ufuna inhliziyo. Uthi uDavide xa ithetha a contrite and a repentant heart he does not despise. Inhliziyo yaphukileyo netyumkileyo akayideli uThixo ngobunako. Uthi yazini ke makholwa, udaba lokufaka Kristu emnqamlezweni lobubudenge kwabatshabalalayo, kodwa kuthi bakholwayo lungamandla kaThixo. Ngoba yona nto sime ngayo yinto ethi zonke izinto zoyiswe emnqamlezweni. Ukuba ngaba sidliwa zimeko zobomi singasivuxinzelelo, sakujonga emnqamlezweni, sijonga uphawu loyiso. Ngoba kulapho kanye uSathane oyiswa nguKristu ngokugqibeleleyo. Lathi igazi likaKristu elaphalalayo lazihlambi izono. Athi umxumi walapha ekhaya kwaba kanye kwakuphela wasincamela bakubo, ukuze sithi besinodlahlekelwa ubomi kodwa sizuzwa ubomi obungunaphakade. Ngoba iNkosi uYesu yedwa onawo amandla okusenza sokungena kobona bomi bugqibeleleyo. Yiloko uPawulos athi kula makholwa,
ukufa kaKristu emnqamlezweni kungamandla kaThixo. Haleluya. Nirhalela mama tata mntu omjokhoyo apha namhlanje. Noba khona amaxesha uva umnqamlezo ungawiyasinda. Kodwa kunjalo suqumbe umnqamlezo wakho. Ngoba ndikholelwa kwinto ethi owethu Thixo ake sithwalise imithwalo singenakho ukumelana nayo. Owethu Thixo akaze asithwalise imithwalo engasazi basinakho ukumelana nayo. Ngamanye amaxesha siyawuva unzima bomthwalo. Ingxaki inye kuba sifuna ukuzithwalela. Kanti ukhona othi yizani kunonke nina nibulalekayo nisindwayo imithwalo ndoninika ukuphumula. Uthi uDavide eqonda le nto kule ndumiso yama-27 uthi into endiyinqwenelayo kukuhlala endlini kaThixo ndibuke ubuso kaThixo. Singa namhlanje kule nkonzo yaba bantu abatsha ke sibe namazwi amatsha. Sithi Nkosi yam mandigaqele etempileni yakho. Noba intolo zindidlakazile zalapha ehlabathini kodwa ndingahlala etempileni yakho ukuze ndibone ubuso bakho, ndihlale nawe bude buphele obam ubomi. Uthi uYesu ndilandeleni ndonenza abalobi babantu. Kwangoko bayishiya iminatha bamlandela. Inkonzo yokulandela uKristu okanye ukuba ngumlandeli kukaKristu is costly. Akululanga ukuba ngumlandeli kaKristu. Ukuba ngaba sifuna ukumlandela uKristu ngenyene nangenyaniso, uthi lo mbhali, we ought to deny ourselves. Sifanele namadoda ngoba uKristu ubabiza abantu as they are. Asiva okokuba apha uke wathi qalani niyozilungisa nindilandele. Uthi ndilandeleni ndonenza abalobi babantu. Ubiza abantu abenza into abayiqhelileyo bayibonga inkosi. Ubiza abantu abasemsebenzini bezamela ukondla iintsapho zabo. Ubiza abantu abayaziyo ukubana kumakhaya abo nakwindawo abasuka kuzo kuxhomekeke kule nto bayenzayo. Kodwa sibona umangaliso kula makholwa. Uthi uKristu esakuthetha ilizwi elinamandla, ulizwi elibona ubumnyama bubaleke. Ngoba kuyacaca aba bakhonzi bebekulangazelela ukulandela uKristu. Uthi uMateyu kwangoko bayishiya iminatha bamlandela uKristu. Ababuza okokuba siyaphi, ababuza okokubana kuzakwenzeka ntoni kwiintsapho zethu. Uthi uKristu, I will transform your love and your life for fishes. Ukuze nithanda abantu. Esi skill inaso sokuloba inhlanzi nawusiguqula nibe ngabalobi babantu. Sibizelwa okokuba makholwa sibe ngaba bantu bazawuthatha abasebumnyameni sibase ekukhanyeni. Asizukwazi ukuyenza loo nto
singakhanga samlandela uKristu. Gcebe asizukwazi ukuyenza loo nto singamcelanga uKristu asenze, sikwazi ukwenza lo msebenzi. Ngoba uthi uYesu ndakunenza abalobi babantu, ukuze sikwazi ukuba ngabo abalandeli benkosi uYesu, sikwazi ukuyenza lento ngenene nangenyaniso. Kudingeka ukuba senziwe, sisenziwa nguye, ngoba on our own ngeke sikwazi ukuyenza loo nto. Ubabiza aba bafo beloba inhlanzi, bayishiya iminatha, bamlandela uKristu. Uthi uMateyu emveni koko wabona uYakobi nabantakwabo. Kwangelo xesha nabo bayishiya iminatha, bamlandela uKristu. Ndithe xa ungumlandeli kaKristu kukho izinto ezimele ukushiyeka. Angeke ukwazi ukumlandela uKristu uxakathile, ayibonge Nkosi. Angeke ukwazi ukumlandela uKristu kukho amahlahla owahukayo. Namhlanje sikhuthuzwa ngokubana simele ukumlandela uKristu, sisiya kuye njengoko sinjalo. Ukuba ngaba zikhona izinto ezisindayo, make sikhangele phaa ku-Agnes esimkhumbulayo namhlanje. Zazikhona zonke, kodwa wathi, you are worthy, O Lord. Ndawubabelela kuwe. Bomama notata, namhlanje usabiza uKristu. Namhlanje usathi yizani ndonenza abalobi babantu. Mhlawumbe uyazibuza ukubana ndikhokela nje, kutheni bendisinda abantu? Khawuzibuza ukubana ikhonana into ongayenzanga. Kodwa ndiba namhlanje uthi uKristu, we need to be formed. Ngamanye amazwi sifane nalamfo athi umbhali xa ethetha wasiwa kumntu owayesenza izinto, ehleli lityeni lombumbi ebumba. Wambona kakuhle indlela abumba ngayo, yathi gqayi yabe ngakutamkhitha, wayiphahlaza, wabuya wenza ikomityi, ngoba bekumele ukubana olwadongwe lungabi ngqayi. Esandleni sikaKristu nasesandleni sikaThixo, imihla yonke sifana nodongwe ezandleni zombumbi. Amele okokuba uThixo asibumbe ngendlela athanda ngayo, hayi ngendlela esifuna ngayo. Xa sibunjwa nguThixo, nguye oyaziyo injongo yokusibumba kwakhe nento afuna sibe yiyo. Simele ke okokuba sihlalele ukwenziwa nguKristu, ukuze sikwazi ukuba zizitya zexabiso. Abuya athetha ngazo uPawulos kwibandla laseKorinte xa sihamba nale ncwadi, athi nina nizitya zodongwe, kodwa amandla aphuma kuThixo ngoba niphethe indyebo kaThixo. Ukuba ngaba siyafuna ukuba ngaba abalobi babantu, okanye siyafuna ukuba ngaba abalandeli bakaKristu, simele
simele sishiye Kristu. Ndithe xa bethetha, to be a disciple of Christ is costly. Ngoba silahlekelwa zizinto. Mhlawumbi side silahlekelwe nazisihlobo. Bathi abantu abasikhangeleyo bathi sizibhaya ngenxa yokongama kukaKristu empilweni yethu. Bathi asiqondi. Ndifuna ukuthi kuwe sowungaqondi njalo. Yithi kumele ukuba kungcono ndibe yibharu okanye ndingaqondi, ndibe ngumuntu ongaqondiyo ndisenkosini. Ukuze nazo ukuba akuphela ubomi ndawuzuza ubomi naphakade. Kunokuba ndibe umuntu ehlabathini kanti phambi koThixo andilutho. Sibizelwa okokuba namhlanje sibe ngabo abalandeli bakaKristu benene. Uthi ndibe emnyango ndiqoqoza. Uba ubani uthi alivule ucango lwenhliziyo yakhe. Ndongena ndihle naye, ndilale naye. Ndizisa namhlanje Nkosi uYesu ejinge emqamezweni. Alikho elinye ithemba esinalo ngaphandle kweNkosi uYesu. Akekho umuntu onamandla wokusoyisa ngokugqibeleleyo isono ngaphandle kweNkosi uYesu. Yodwa wathi umculi walapha ekhaya, masizilahlele kwintando yakhe. Make sizilahlele emakholwa ngokupheleleyo ukuze sibone ukubana xa sesizilahlele kuKristu ngokupheleleyo, ngabula Pawulos sizizidenge ehlabathini, kodwa sisazi ukubana Nkosi yami sifumana amandla amatsha eNkosini uKristu. Ndizokuthi ke namhlanje hambani ningene ku-2026 ninamandla amatsha. Hambani ningene ku-2026 nisazi ukubana ukhona umuntu othi ndonenza, ngoba nguye unamandla. I will make you fishers of men. Asazi ukuthi xa isibumba usibumba kanjani. Ndiba udongwe xa lubunjwa lwakhahlelwe intshimi. Bangaba belithetha elawuva lithi noko akumnandanga ngoku. Xa esibumba uThixo akasibumbi kamnandi, akasibumbi kalula. Zininzi izinto esilahlekelwa zizo, kodwa ithemba lethu linye, sijonge kulo simlandelayo, sijonge kulo usibizayo. Noba mhlawumbi kwamaxesha phaya ekhaya ube nomvandedwa, uthi Nkosi yam andazi okokuba abantwana ndibabhudephi. Yonke imihla ndiyabacelela kuwe, kodwa yonke imihla ayisindi inhliziyo yabo. Ngoba izinto ezenzekayo ziyayikhanyela okokubana bakhuliselwe enkonzweni. Izinto abagaxeleka kuzo ziyakukhanyela okokuba baphuma kwikhaya labaqeqeshayo, ngoba bafumene utitshala ababhetele phaa ngaphandle kunalapha ekhayeni. Sixakwe yinzala yethu ejike yaba nomrhalarhume, ngoba abazali abaninzi baxolele ukulala behind burglared doors, ngoba bengazi okokubana bangaba benjanganjalo kwawusabe saphilana ngenxa yenzala yethu. Abantwana abangoyikiyo ukungena omakhulu nomama bebadlwengula. Ukuba ngaba ngenene inyaniso yevangeli lityhileka, ngekuba sithi
namhlanje isiganeko nesiganekokazi esimane iminyaka ngeminyaka sigaxeleka kuzo xa sithi sikhumbula i-16 days of activism against women and child abuse. Bekumele bazikho ezo zinto, kodwa ngifuna ukuthi bangabasisene eso simo sokuhlukumeza abanye abantu. Make size enkosini Yesu isenze uthi Nkosi yami ndiza kuwe njengoko ndinjalo, ndiqwele lokuba undenze ndibe yile nto ofuna ndibe yiyo. Kodwa sekunjalo makholwa, nokuba imeko yokuphila kwethu sifana noJob indoda yakudala, akunamsebenzi. Kuba ngaba kuthanda uThixo, rhalela singashukumi, singayeqi ekwazaleni nenkosi Yesu. Singazingathi zifika zonke ezo zinto sithe Nkosi Thixo, ngoba nalena esingayicelanga, noba izinto zexabiso siyalahlekelwa ziso, kodwa sime sithe Nkosi Thixo, ngoba kakade esibolekwe nguwe. Noma imeko yasekhaya ulala inyembezi qamleza umbobo, bakhona abantu abathi begoduka nje kunge bangahlwelwe emisebenzini, bangabuyeli emakhaya ngoba bayesibogweni. Kodwa sekunjalo, masingahlukani nenkosi Yesu. Nomhlawumbe zikhona izinto ezithi sakusikhumbula zisika inhliziyo zethu, zide sifane nalamakholwa athetha nawo Isaiah, imeko zokuphila kwabo zingenhlanga noko. Sesikhumbule amazwi athi akuzuhlala kunyama kusezamkhaya. Hambani ke bakhonzi, nisazi ukubana thembekile uThixo olunisileyo, ongasoza vube lilikwe ngaphezu kwelinani. Uthi uKristu namhlanje, let us be the followers of him. Xa silandela yena simele sijonge kuye, ngoba uKristu akabiza abantu abaqheleleyo, ubiza abantu abasafuna ukulungiswa. Zebathi abantu xa uThixo sakulungisa ngoba ufikelwe imeko yokuwa, uthi uphelile. Uthe umntwana omncinane xa elapha lixesha kanye elo lokubana uthi Nkosi, awam amandla aphelile, thatha indawo khona ukuze ndikwazi uhamba nawe. Ngamanye uThixo ke angasinceda abantu batsha, ngasinceda nathi lusapho lweDiocese yaseGrahamstown. Xa soqala lo nyaka sithi senze Nkosi, sibe ngabo abalobi babantu, ayingowethu amandla kodwa ngawakha amandla. Simele thina ukubana sibe ngumzekelo kwabo basafunayo ukusuka ebumnyameni baye ekhanyeni. Yolonto athi umbhali lo umileyo makakabisawa. Nami ngizothi kuni namhlanje, masike sibambeni, sihambeni nayo inyaniso yevangeli. Kukubi kukuhle, sithi uYesu inkosi uyaphila, ngoba simazi empilweni zethu, elawula impilo zethu kumnandi kungemnandanga, elawula impilo zethu kukubi kungekubanga noko, elawula impilo zethu kumthelezi ebomini bethu. Kodwa kunjalo sithi namhlanje uKristu inkosi, uthi sowe ngobuso zikuntlangathile imeko zehlabathi, kodwa uvuka uvuthulule. Uthi Nkosi, nakuleni ingxokolo ndayame ngawe.
unamandla uKristu uyakuninceda ngamana nganomeleza zithi izicwangciso zenu ninazo kulonyaka ka2026 azenze zifezeke. It needs needless ukucinga ngo2025 nezinto ezenzekileyo, kodwa let us fix our eyes unto him, the author and perfecter of our being, because he is able. Twayidingayo kuba thina sikhangele kuye, sisinikele ngokupheleleyo kuye, asenze ngendlela athanda ngayo, sibe ngabo abalobi babantu. Makanomeleze uThixo anika amandla amatsha. Sithi slogan sethu inye kuphela into endiyiqwenelayo nendifunayo enkosini, ukuhlala endlini kaThixo ndibuke ubuso wakhe. Uthi usekhaya uthi Nkosi ndihleli ndingazi okubana ndizawuthabatha ntoni ndidibanise nantoni ngoba akho nto, kodwa mandibuke ubuso wakho kunjalo. Ndithi wena unguThixo nakho. Sezibheda imeko emsebenzini nakwinhlalo ehleliyo, kodwa yithi Nkosi ngoba unako nalena izawudlula. Bangabe uThixo wakwazi ukuyiguqula imeko engenamkhitha kaJobi wakudala, wamsikelela emva kokuthuthunjelwa, how much more with you? Ukuba ngaba uThixo wakwazi ukubana zithi principalities zehlabathi sezigqibile ngoShadrach noMeshach noAbednego, kodwa bayintshumayelo bantwini. The fires that were meant to quench their lives, kodwa zabapreserva, yayimfundiso kwababukeleyo. Bathi ngenene uThixo uyaphila. Ukuba ngaba wakwazi uThixo ukuthi kuDaniel engena kokugqibela encwadini, apho ubomi bebuphela kanti kufaka okugqibela, waphuma engenanto ngoba ethemba uThixo unako ukuyenza nako bakho ubomi. Don't look at your situation. God, right, my God is bigger than this situation. Yithi xa ujamele njalo uthi I serve a living God. My God is greater than anything and any being on earth, because he is God. Unako ukuphumela ngoba uThixo njalo. Makanomeleze uThixo ngalamazwi anenzelani njengoba babiza abafundi bakhe nibe ngabo abalobi babantu.